U jednu manju posudu izmrvimo 30 grama svežeg ili 8 grama suvog kvasca. Dodamo 1 kašiku šećera i 200 ml toplog mleka. Sve to promešamo i ostavljamo 10 minuta kako bi se kvasac aktivirao. 250 grama maslaca odmah stavimo u zamrzivač. U posudu stavimo 800 grama mekog brašna i 1,5 kašiku soli. Sve to promešamo. Sipamo zatim 250 ml tople vode, 50 ml ulja i aktivirani kvasac. Prvo varjačom sve mešamo, a zatim mesimo testo. Skoro umešano, ali lepljivo testo, prelićemo sa 20 ml ulja i nastavit ćemo da mesimo sve zajedno. Ovako umešano testo ostavit ćemo da stoji 5 do 10 minuta dok mi pripremimo radnu površinu i ostale sastojke. Za nadlje ćemo koristiti sitni sir i dodajte mu soli ukoliko nije slan, pola kašičice do kašičicu. Dodajemo i 1 belance, a žumance ostavljamo kasnije za premazivanje. Radnu površinu posipamo sa malo brašna, a zatim vadimo umešano testo. Testo isto posipamo sa brašnom, a zatim ga razvlačimo. Testo smo razmukli na neke otprilike dimenzije 60x40 i sada ćemo na polovinu narendati maslac. Na ovu polovinu testa narendali smo i polovinu maslaca, 125 grama. Preklopit ćemo testo. Opet ćemo testo posuti sa malo brašna, okrenuti, pa posuti i ovu drugu stranu i opet testo razvlačiti. Testo je mekano i lako se razvlači. Opet ćemo rendati maslac. Ovoga puta maslac rendamo na 2/3. Zatim ćemo opet prebacivati testo. Ovako na 1/3. Pa opet na 1/3. Ovako istiskamo. Utrošili smo ceo maslac. Opet na 1/3 i opet na 1/3. Ovako pripremljeno testo stavimo na brašnom posutu površinu, pospemo sa još malo brašna, preko stavimo kesu i nosimo u frižider 10 do 15 minuta da odstoji. Testo smo izvadili iz frižidera i sada ćemo ga na radnoj površini razvlačiti. Razvlačimo tako što prvo pritiskamo. Kada razvučemo na neke dimenzije, otprilike 60x40 ili 50, sasvim je sve jedno, na pola stavljamo nadev. Ove pogačice možete da pravite i bez sira, da budu prazne, ali onda ovo testo razvucite otprilike na ovu dimenziju, na pola, i samo isecite u kocke. Pošto premažemo sirom, prebacujemo ovu polovinu preko. Sečemo prvo u trake, a onda sve u fine kockice. Manje ili veće izaberite sami. Ovako isečene trake ja ću poslagati u pleh, pa ću u plehu iseći. Možete da radite kako vam je najlakše.
Malo sve još rukom popravimo i ostavimo da odstoji koliko nam se zagreje revna. Možete da ostavite i duže ukoliko imate vremena. Razlutimo žumance sa jednom kašikom mleka, premažemo pogačice, pospemo susamom ili nekim drugim semenkama po želji i nosimo ih da se peku. U jednu manju posudu stavljamo jednu kašiku šećera i mrvimo 25 do 30 grama svežeg kvasca ili 7-8 grama suvog. Zalijemo sve sa 200 ml toplog mleka, promešamo i ostavimo da stoji 10 minuta. Za to vreme razmerimo 700 grama mekog brašna i dodamo mu jednu punu kašiku soli. Sve to malo promešamo, a zatim dodajemo nadošao kvasac, 200 ml vode i nekih 70 ml ulja. I sad sve to zajedno mešamo. Pošto smo malo promešali, umesit ćemo testo. Skoro umešano testo vadimo na sto i prelivamo ostatkom ulja. I sad nastavljamo ovo testo da gnječimo na stolu. Spisak svih sastojaka možete pronaći ispod videa, kao i dugme za praćenje kanala. Kada ga pritisnete, stisnite zvonce, a zatim, eto ti sad. Mesimo sve dok ulje potpuno se ne ugradi u testo. Testo ćemo na kraju oblikovati u jednu loptu, evo ovako otprilike, a ispred sebe ćemo sto premazati uljem. Testo delimo na 12 delova. Uzimamo zatim svaki ovaj deo i oblikujemo ga u lopticu. Možete lako da zatvorite, a zatim izvrtimo na stolu. I stavljamo ovdje ispred sebe gde smo sto pouljili. Kada završimo i posljednje dve loptice, sve ih premažemo sa malo ulja. A zatim preko stavimo kesu, preko kese krpu i ostavljamo da stoje ovako 30 minuta. Nadev možete da pravite po želji, ja ću puniti sa sirom i ovdje imam 500 grama sitnog sira koji je već slan. Ako nije slan, posolite i njemu ću dodati jedno belance, a žumance ćemo ostaviti za premazivanje. Nakon 30 minuta uzimamo prvu lopticu, malo je ovako rukom raširimo, a zatim i oklagiju. Širimo otprilike na nekih 30 cm. Stavljamo nadev koji razvučemo i sad uvijamo. Pošto uvijemo, stavljamo u pleh po dužini na užu stranu. Evo ovako. Uzimamo sljedeću lopticu i ovaj postupak ponavljamo. Pošto smo sve završili, ostavljamo ovako ove štapiće da odstoje 30 minuta. Nakon 30 minuta ove ćemo naše štapiće iseći. Nakon sečenja mutimo ono žumance koje smo ostavili sa jednom kašikom mleka i premazujemo pecivom. Preko posipamo raznim semenkama, to možete po želji, možete i morskom solju.
Uključimo renu da se zagreje na 200 stepeni i kada se rena zagreje, nosimo pecivo da se peče. Pecivo nam se ispeklo, vreme pečenja je 25 minuta ili zavisno koliko reš volite. Ostavljam ih malo da odstoje. U posudu koju ćemo mesiti sipamo 400 ml mlake vode. Dodamo 1 kašičicu soli pa promešamo. Kada se sol otopi, dodamo 650 g mekog brašna i 10 g praška za pecivo. Prvo varečom sve mešamo, a zatim mesimo testo. Morate testo dobro da izradite, vreme mešanja je nekih 5-6 minuta. Ukoliko imate onaj samostojeći mikser, slobodno mesite nekoliko minuta u njemu. Kao što možete da vidite, testo je fino mekano i nije nam više trebalo brašna. Sad kad je testo fino umešano, ovako oblikujemo jedan valjak. Valjak ćemo preseći na 8 delova. Svaki ovaj deo oblikujemo u lopticu. Pošto od testa napravimo loptice, svaku pospemo sa malo brašna. Uzimamo jednu po jednu lopticu i zatim je oklagijom razlačimo na prečnik od oko 20 cm. Pospemo sto ovako sa strane, pa stavimo prvi deo testa. Razvući ćemo svih 8 kuglica, ne morate nešto specijalno da vodite računa da sad bude precizan krug. Ako se neka malo iskrivi, sve to u redu. Uzmemo jedan plitki tanjir, pospemo ga brašnom, a zatim stavimo prvi deo testa. Na testo premažemo otopljeni maslac. Ukupno nam treba 200 g maslaca. Možete da koristite i margarin. Lepo ga rasporedite. Preko ćemo staviti drugi deo testa i opet ćemo premazati maslac. Treći deo i opet maslac. I tako sve do kraja. I stavljamo i poslednji deo testa. A onda uzimamo jednu čistu kesu, pa ćemo ovo sve staviti u kesu i nosimo u frižider na sat vremena. Posle sat vremena ovo testo izvadimo iz zamrzivača, a ovako ispred sebe stavimo tepsiju u kojoj ćemo peći da znamo na koju širinu da razvlačimo testo. I sad ćemo testo razvlačiti u pravougaonik. Testo kada razvlačite, obavezno ga prevrćite da bi se svi ovi listovi ravnomerno raširili. Ovako treba da vam testo izgleda kada ga razvučete. A sad ćemo da izmerimo i dimenzije. Znači 60 x 40. I sad ovo testo sečemo na 4 dela. Nadev možete da stavite koji god želite. Ja sam izabrala feta sir, zato što se on odlično pokazao pri pečenju. Svaki ovaj deo sada uvijam.
Kada uvijete, prenosite u pleh. Druga 2 dela testa punit ću drugačijim nadevom i to kombinacijom paradajza i šunke sa sirom. I opet uvijamo sve zajedno. Pošto poslažemo pleh, uzmemo ovako neki sekač ili nož koji provučemo kroz brašno, pa isečemo na veličinu koju mi želimo. Ako krene da vam se lepi, opet provucite kroz brašno. Umutimo jedno žumance sa 1 kašikom mleka i ovo naše fino lisnato pecivo premažemo. Za kraj sve možete posuti sa malo semenki po želji. Uključite rernu da se zagreje na 200 stepeni i čim se zagreje nosite pecivo da se peče. Pecivo se ispeklo, vreme pečenja je 20 minuta. U jednu manju posudu stavljamo 30 do 35 grama svežeg kvasa ili 7-8 grama suvog, 1 kašiku šećera i 200 ml toplog mleka. Sve to promešamo i ostavljamo 10 minuta kako bi se kvasac aktivirao. U posudu za mešanje stavljamo 750 grama mekog brašna i dodajemo 1 kašiku soli. Sve to sad malo promešamo. Sipamo zatim 250 ml tople vode, 70 ml ulja i aktiviran kvasac. Sve prvo mešamo, a zatim umesimo testo. Testo je dosta lepljivo i mekano, zato na radnu površinu sipamo ostatak ulja i nastavljamo da mesimo testo sve dok se ovo ulje potpuno ne ugradi u njega. Umešano testo treba da vam izgleda ovako. Ispred testa sipamo malo ulja, pa sve to četkicu malo razvučemo, ne previše široko, a zatim ovo testo delimo na 4 dela. Svaki ovaj deo oblikujemo u lopticu i stavljamo na ovaj pouljeni deo stola. Sada ćemo svaki deo ovog testa malo puljiti od gore, a zatim staviti kesu ili neku foliju i ostaviti 30 minuta da odstoji kako bi nam naraslo. Dok nam testo raste, vi pritisnite dugme za praćenje kanala, a zatim zvonce kako biste redovno dobili informacije kada objavimo novi video. Dok nam se testo aktivira, pravimo nadev. Možete da ga pravite po svom izboru, a možete i na ovaj način. 300 grama šunke, šunkarice, bilo koje salamice izrendate na krupnije rende i dodate 100 do 150 grama bilo kojeg izrendanog tvrdog sira. 1 kašičica origana i sad dodajete kečap, paradajz pelat, šta god da želite. Sve to promešamo kako bi nam se povezalo. Nemojte da dodajete previše kečapa ili paradajza, zato što ova smesa treba da ostane gusta. Nakon 30 minuta uzimamo jedno testo, stavljamo ga ispred sebe, prvo malo rukom ga raširimo, a zatim ga širimo na dužinu nekih otprilike 40 cm ili velikog pleha od rerne. Pošto testo razvučemo, ovako nam je prilike 40, ovako 20 do 25 cm. Uzmemo nož pa ga presečemo. Zatim uzmemo nož za picu i ovako izreckamo. Nanosimo celom dužinom 1/8 nadeva.
Pošto smo stavili nadev, lagano uvijamo. Povučete ovako i presavijete. Rolnicu odmah prebacite u pleh na dužu stranu. Isti ovaj postupak ponavljamo i sa preostala 3 dela testa. Pošto stavimo i poslednji deo testa, preko stavljamo onaj najlon koji smo prethodno koristili i ostavljamo ovako da odstoje 20 do 30 minuta. Za premaz mešamo jedno žumance sa 1 do 2 kašike mleka i na vrh male kašičice crvene mlevene paprike. Nakon nekih 30 minuta sve premazujemo prethodno pripremljenim premazom. A zatim sve posipamo sa malo origana. Sekačem za picu sečemo na veličinu koju želimo da dobijemo. Sad, da li će to biti veće ili manje ove rolnice, izaberite sami. Pošto smo isekli, nosimo u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče. Pecivo se ispeklo, pekli smo ga 25 minuta, ostavljamo ga da se prohladi pa ćemo ga poslužiti.